Printer Epson L120 sudah saya servis, tintanya masih ada. Coba kita print gambar. Print. Akan merespon. Oke, profil printernya belum dibuka. Oke, cari yang L120 baru. Nah, merespon. Kita tes. Ini tidak ada pembatas kertas sih. Jadi kita coba batasi pakai apa? Pakai tuh. Pakai sketch mat. Kita coba ngeprint gambar, apakah bisa. Apakah mau? Sudah lama tidur printer ini. Kenapa responnya lama? Apakah masih bisa printer ini? Kita tunggu. Setting pertama memang lama kayak gini bang guys, karena ini sudah lama enggak
dipakai printer ini. Mau guys, kita lihat hasilnya. Masih berantakan, perlu dibersihkan. Oke, karena ini sudah lama nggak dipakai. Oke, ini cetakan pertama. Oke, kita bersihkan dulu, kita clean.